Ano maḓuvha hu khou vhigwa zwiito zwine zwa pfi a si zwavhuḓi zwine zwa khou itea dzikerekeni. Zwiito zwenezwi zwi pfi zwi khou anda vhukuma. Naa hu khou itea mini dzikerekeni dzashu? Madekwana ḓuvha ḽa ṋamusi ro dalela tshiṱirikini tsha Vhembe u sedzulusa fhungo ḽeneḽi. Kha ri vhe roṱhe kha mbekanyamushumo ya Zwa Maramani. Nṋe nga dzina ndi pfi Ndivhuyafhi Maṱhoḓe. Maanḓa ane vha khou a ṱoḓa vha ḓo kona naa u vhulaya ṅwana wavho kana u nwa malofha a ṅwana wavho? Vha hone vhafunzi nahone vho ḓala vha pata ḽaini ndi zwone kanda ngei a kanda ngei. U vho vhudzisa kha nṋe wa maine hani hani a muporofita. Hoyo a si ene wa tshivhidzo tsha Murena. Ri songo shumela Mudzimu ra dovha ra mu ṱanganyisa na miṅwe, ngori ene muṋe u ri u Mudzimu wa vivho. Hoṱhe hoṱhe nga u angaredza, tshidulo tsha vhufunzi tshi a ṱhonifhiwa, tshi ṋea fulufhelo nahone tshi tou vha sumbanḓila ya kutshilele kwone kwone. Fhedziha, vhukati ha vhafunzi kwaho, hu ḓi dovha-vho ha vha na vhane vha pambuwa kha maitele o ḓoweleaho. Honeha, one maitele one-one ndi afhio? Muḓinḓa wa Mudzimu ene u vhonala hani? Vho Rembuluwani Madzivhe vhane vha ri vho pfumbudzwa kha zwa vhufunzi vha ṱalutshedza nga ha nḓila ine vhaṅwe vha vhafunzi na vhaporofita vha wanisa ngayo maanḓa. Ndo ri ndi tshi swika kha vhafunzi, vhafunzi vha ri, Wo ḓo itani? Nda ri, Vhafunzi, Muya Mukhethwa, I was bold like a lion, ndo vha ndo khwaṱha sa ndau. Nda ri, Vhafunzi, ndo ḓa kha vhone, Mudzimu vha ri ndi ḓe kha vhone ṋamusi vha mmbudze ngoho. Vhafunzi vha dzhia bankstool vha i vhea hafha tsini na nṋe. Vha tshi dzhia bankstool, zwe vha thoma u nṱalutshedza vha ri, Vhafunzi, ndo lingedza zwoṱhe ndo baleliwa. Vhone vha mulanda wa Mudzimu vho vhidzwa nga Mudzimu. Nṋe na vhone a ri khou tshimbila fhethu nthihi, ndi zwone vha khou mpfa ndi vhidzwa upfi vhafunzi, mara a ri shumisi maanḓa mathihi. Nda ri vha khou ndaṱa, vhafunzi kha vha mbudze ngoho. Vha ri nṋe ndo wana maanḓa mulamboni. Vha ri zwino u tshi pfa ndi tshi postponer u ṱuwa na iwe mulamboni Kliprifiri, thaidzo key nda ṱuwa na iwe mulamboni a thi nga vhuyi. Vho thoma ngo amba ḽa uri heiḽa nthu vhusiku i ya laitha, ḽiṱo ḽa hone ḽo ima nga hetshi tshivhumbeo, ḽiṱo ḽa hone ḽi so, ḽiṱo ḽa hone ḽi so. I a laitha, ḽiṱo ḽi vha ḽi redi vhusiku. Arali nda nga swika mulamboni na iwe, a thi nga vhuyi. Ndi ngazwo ndi tshi u vhudza zwa uri hangeini mulamboni hune ra khou ya hone, hu iwa between 12 and 3 uri u kone u wana maanḓa u ḓe u dzhoine u shume na riṋe. Musi nṋe ndo hana u engedzedziwa maanḓa a uri ndi wise vhathu, vhathu vha nthetshelese musi ndi tshi amba. Musi ndi tshi ri ndi ṱoḓa tshelede, ndi ṱoḓa u rengelwa goloi, ndi tshi ri nikelani, plant the seed nga zwithu zwo raliho, vhathu vha tende. Nṋe ndo hana, a hu ngo vha na tshithu tsho iteaho. Zwo iteaho, they release me, vho mbofholola, vha ri tshimbila u yo rabela Mudzimu wau, tshifhinga tshau tshi ḓo swika. Nṋe na iwe a riho fhethu nthihi. Tshimbila u yo rabela Mudzimu wau. Ndi he nṋe nda vhofhololiwa hone, ngauri ndo hana u dzhoina milanga ya u wisa vhathu na u porofita nga muya u si wa Mudzimu. Vha tshi isa phanḓa Vho Madzivhe vha ṱalutshedza zwinzhi nga ha zwine vhaṅwe vha vhafunzi kana vhaporofita vha ḓidzhenisa khazwo musi vha tshi khou zwimana na maanḓa. Vhafunzi vhoṱhe, arali vho vhofha mulanga na Saṱhane kana vho iswa mulamboni hune vha ḓo ṱangana na ṋowa i no vhidzwa u pfi Marmite, hu na dzikhathagori dzo ya nga u fhambana. Vhone arali vha tshi ṱoḓa maanḓa, vha ḓo vhudzisiwa, Maanḓa ane vha khou a ṱoḓa vha ḓo kona naa u vhulaya ṅwana wavho kana u nwa malofha a ṅwana wavho? Vha ḓo kona naa u vhulaya mufumakadzi wavho? Vha ḓo kona naa u vhulaya mme avho? Vha ḓo kona naa u vhulaya khotsi avho? U tou nanga. Arali wa ofha uri ndi khou ita hezwo zwithu, zwi amba uri vhone vha ḓo vhudzisiwa, U ḓo kona naa u eḓela na ṅwana a sa athu ḓivhaho munna naa? Arali ndi munna mungafha ane ndi, ndo no fhirisa 40 years, ṅwana wa virgin ndi ḓo mu wana gai a sa athu ḓivhaho munna? A zwi nga konadzei. Zwi amba uri muthu ane nda tea u ṱangana nae it's either a nga vha ṅwananga kana ṅwana wa neighbor ane wo ṱangana nae tshiṱiraṱani. Ndi musi no tenda u hwala dzimbofho na u ṱoḓesa maanḓa so that people they can say I prophesy. Zwa u tambudzwa ha vhananyana lwa vhudzekani nga vhathu vhane vha ri ri vhafunzi ri vhafunzi a zwi thomi zwino. Mukonḓeleli Ramalamula u ri ene o tzhipiwa nga mufunzi we a vha o tou ḓa hayani. Vha tshi amba vha ri vhone vho rumiwa nga mianga uri vha ḓe vha mphethele ndaela and then nṋe sa ṅwana nda mbo ḓi vha themba uri vha khou ḓo phetha ndaela ngori ndi mufunzi. Vha tshi ḓa hafhaḽa hayani vho mbudzisa uri mianga vha gai tsho thoma nda ri vho ya mushumoni ndi ḓuvha ḽe mianga vha vha khou tou bva u thoma u shuma kha tshikolo tshanga tsini hanefhaḽa tsha sekondari and then u bva hafho Vha mbo ḓi dzhena na nṋe nḓuni. Vho vhona khaladzi anga a tshi khou tou bva u dzhena hayani a khou bva tshikoloni naye then thi ḓivhi zwe vha amba naye zwone mara o sumbedzisa uri vho amba naye uri vha khou ṱoḓa u phetha ndele vho no vhudza mubebi wavho riṋe uri vha khou ḓo phetha ndele. Then u bva hafho ndi he vha dzhena na nṋe nḓuni vha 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 tshi khou amba na nṋe uri vha khou ṱoḓa u phetha ndela vha mbo ḓi ngeḓedza fhasi. vha mbo ḓi ntzhipa. Mme anga vha tshi swika vha tshi vhuya mushumoni nda vha ṱalutshedza nda ri, Mma, hu na vhaṅwe muthu vho ḓaho hafha vha ri vha khou ṱoḓa u phetha ndele, vho ita so na so. Ndi tshi khou sumbedzisa uri vho ngeḓedza fhasi. Mme anga vha mbo ḓi ri, Hai ṅwananga, hezwo a si ndela. Nga hetshiḽa tshifhinga nda ndi sa ḓivhi tshithu, nda na 13 years ende nda ndi sa thu funzwa tshithu nga hazwo tshikoloni. Vha ri, A si, a si ndele heyo. Vho ni rape vho muthu then ndi hezwi vha tshi foinela malume anga malume anga vha mbo ḓi kona uri isa satellite Shandima nda kona u ya u fha statement police station haningei then u bva hafho nda mbo ḓi ya trauma Tshilidzini then nda kona u treatiwa u bva hafho ra kona u ya police station straight nga murahu ha maḓuvha mararu havhaḽa muthu vha vho no fariwa. Naho zwo ralo, mukonḓeleli uri u a tenda uri vhafunzi vha vhukuma vha hone. Zwi bva kha vhathu. Hu na vhathu vhane vhone vhaṋe vha tshi ḓi ita u nga ri ndi vhafunzi vha vha vho aima something. So hu na vhafunzi vhane ndi vha vhukuma ha vha na vhafunzi vhane vhone vhane vha vha vho tou ima uri vha khou ṱoḓa u ita vhufhura vha tshi khou zwo zwo ḓibaḓeka kha uri vhone zwavhuḓi vhuḓi tshe vha sedza tshone ndi mini. Zwa zwino ri shaḓani kha ḽa Makonde. Afha ri wana maine Vho Takalani Ṋetswinga vhane vha khou ṱanziela nga ha vhafunzi vha no isa mulenzhe ngeno na ngei. Vha ri ndi vhafunzi nga Swondaha ngeno vhukati ha vhege vha tshi tshila vhutshilo ha nnyi na nnyi. Zwino vha hone vhafunzi nahone vho ḓala, vha pata ḽaini ndi zwone. Kanda ngei a kanda ngei. Nga Swondaha vha mu vhona a mufunzi, nga hafha vhukati ha vhege a si mufunzi. Ndi u tshila vhutshilo ha muthu muṅwe na muṅwe. Vha nga si, nahone vha nga si mu sumbe vhe ri mufunzi khou ḽa. Vha ḓo mu sumba nga Swondaha uri mufunzi khou ḽa. Vha zwi vhona ano maḓuvha kha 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 vhuleludzi ha vhudavhidzani vha ḓo wana vhafunzi vha khou dzhaiva ri tshi aluwa kale ra sa ḓivhi uri vhafunzi vha nga ḓi wana vha nga vha wana vho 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 vha khou tou ḓi vha khou tou vha fhethu hune ha khou tou lila radio vha dzhaiva mara ano maḓuvha vhafunzi vha tshila vhutshilo vhune muṅwe na muṅwe u khou vhutshila vhu tshilwa nga vhathu vhane a vha yi dzi kerekeni zwidakwa mini. Vhafunzi vha khou vhutshilo vhuḽa vhutshilo mahalwa vha khou nwa tshiphiri tshi khou bvela khagala shango ḽo shanduka zwino ḽi khou sokou vhinuwa ḽi khou dzumbulula zwithu zwi khou itea vhafunzi vha khou via vhafunzi vha khou reipa vhafunzi vha khou thutha miḓi ya vhaṅwe vhafumakadzi vho no khou vhulaiwa vha vhudzisa uri why vha khou vhulaiwa vha ḓo vha tshi pfhi ndi ngauri u sea na vhafunzi kerekeni. Vhomaine vha khou khwaṱhisedza maambiwa a u pfi hu na vhafunzi vha no dodoma vha tshi ya vhomaine vhusiku. Mara ndo ri u thoma u shuma hoyu mushumo nda thoma u ḓivha muthu. U tshi khou shuma hoyu mushumo u ḓivha muthu. Hezwi ḽi tshi kovhela ri ri tshi ri ro vala nnḓu nṋe tshi ri seven ndi vha ndo vala nnḓu thi shumi vhusiku. Nangwe wa ḓa wa mvusa thi ḓo vha vhudza uri vha nga vha ṋambe vha pake goloi yavho afho nnḓa ndi ḓo vha athenda ndi tshi Ndi vha ṱhogomela ndi tshi vuwa nga matsheloni, a thi shumi vhusiku mara vhafunzi vha tshi tou vala nnḓu vhone vhafunzi vha khou bvelela. Vha tou dodoma. Vha khou bvelela ende hezwi vha tshi dodoma ndi hone hune vha wana na ha vha ḓo dovha vha wana vho ma vhafunzi vho maṱhoḓe na vhone vho dodoma vha kona u ḓivheliwa. Nṋe ndi khwine vho ḓa masiari ngori vha ḓa masiari thi muḓini hu dzhena vhathu mara vhone arali ni vha ḓa vhusiku vha ḓo wanedzwa nga muṅwe mufunzi ngori mufunzi u ḓo ḓo ri ndo dodoma vha tshi paka goloi yavho afho na muṅwe vho mufunzi soko uri ah, eh, goloi asi asi ya vhafunzi vho maṱhoḓei a si yone ngoho a vha a tshi to dzula afho nnḓa vha tshi bva afha muṋango ndi wonoyu a wana ngoho ndi vho maṱhoḓe soko ha vhathu ha thavha dzi a kuḓana mungana ha dzi a kuḓana nda thavha ngauri ni khou wanedzana henefho uri mathina vho maṱhoḓe si khou tshimbila ngori vha ya fhaḽa zwino vha ri vhulaisa u vula dzinnḓu vhusiku vhavho ende nṋe ndi tshi vha vulisa nṋe ndi khou amba ngoho nṋe ndi tshi vha vula hezwi vha wana ndo vala ndi to vha vulisa nnḓu zwi amba uri vha khou amba vha khou vula nga tshelede a thi ri na vhone vha khou ṱoḓa tshelede ngei kerekeni ee zwino na vhone vha ḓo vula nga tshelede. U pfa izwo ro mbo ḓi ri ndi khwine ri tshi yo pfa kha muṅwe maine-vho. Afha ndi lwa mondo murahu ha thavha. Maine Vho Khathutshelo Mudau vha ri vhaṅwe vha vhaporofita vha a ḓa khavho vha tshi ṱoḓa maanḓa kana u farelwa zwivhidzo. Vhaṅwe vha vhafunzi vha ya ḓa vha ḓi ṱoḓa thuso uri ri vha thuse. Ee, ra ḓi vha fha yone mindiandiane ine vha khou i ṱoḓa kha zwezwo zwe vha ḓela zwone, ri a ḓi vha thusa vha ya ḓa vhaṅwe. Ee, u nga si tou amba uri vhoṱhe ngori ḽiṅwe ḓuvha hu na vhaṅwe vho vhane vha ḓi ya kha vhaṅwe vho maine vhaṅwe fhedziha zwa vhukuma kuma ndi zwa uri vha ya ḓa. Vha ḓi amba vho zwezwi zwo uri arali a tshi khou lwala u ya ḓi amba uri ndi khou lwala tsho uri kana tshivhidzo tshanga a tshi na vhathu kha vha ḓe vha mpfarele tshivhidzo tshanga. Ee vha ya kona u ḓa vha ḓi amba uri kha vha ḓe vha mpfarele tshivhidzo tshanga kana kha vha mphe vho zwiṅwe vho zwo uri ndi vhe na maanḓa tshivhidzo tshanga tshi aluwe. Tshifhe Vho Emmy Livhebe vhane ndi kale vha lwendoni lwa zwa lutendo vha ri zwiito izwo zwi khou nyadzisa dzina ḽa khotsi ene muṋe. A hu na huṅwe fhethu hune nṋe ndi funa uri ndi wanale ndi tshi khou pfhi ndi khou wana maanḓa hone. Aya a re kha Jesu zwi amba uri ndi nyadza malofha a Jesu, ndi khou nyadza muya we Jesu a u kumedza, ndi khou nyadza vhuṱanzi ha ipfi heyi ḽo fhelelaho Genesi u swika Nzumbululo. Thi na kwendo. Ee, zwino zwi amba uri hezwi zwoṱhe zwi khou itea ndi madambi. Vha kona ngo vha ḓi wana zwi khou itiwa muthu onoyo ane ra khou ṱanganedza ḓembe khae u tshila vhutshilo vhu si hone vhu sa tendani na maṅwalo. Ndi mini zwezwo zwithu? Ndi madambi. Zwino madambi ro vha nao u bva kale kale hangei ndi haaḽa ri ḓo vhona Egipita zwavhuḓi vhuḓi musi nga maanḓa a Mudzimu ṋowa thanda i khou shanduka i tshi vha ṋowa mukalaha vho Farao vha ri iwe ḓo no mbidzela vhaḽa vho maine vhanga, maine vha ḓa vha dzhia mishonga vha fhunza thanda hanga ngoho houḽa ṋowa luvhanḓe lwo ḓala nga ṋowa. Vha khou zwi vhona thiri ṋowa ya maḓembe a Mudzimu thiri na ṋowa dza madambi a vhathu. Vhomaine vha ri a vha koni u humisa muthu a tshi khou ṱoḓa thuso kha vhone, nangwe hangei nnḓa a tshi ḓivhidza uri u muporofita. Ndo rali nṋe zwi a konḓa uri ndi ambe muṅwe muthu ngori ro rali nṋe na nṋe ndi ṅanga, muṅwe a ṅanga, muṅwe a ṅanga, muṅwe a muporofita. Wa vhukuma ene muṋe a ri mu ḓivhi. Ri a balelwa uri hai vhone vha songo ita hezwo zwithu ngori thi ri na nṋe vho u vha a a a a a mulafha wanga vho ngeno vho. Ee ndi nga si ambe uri vhone hezwi zwi khou khakhea. Ee zwi ḓi fana ndi uri zwi ḓi fana na muthu o ḓa a tshi ri mufumakadzi wanga ndi khou ṱoḓa uri ndi mukate ndi nga si ri vhone kha vha tou ita zwa lufuno fhedzi vha litshe zwo kata ndi nga si ambe. Vhaṅwe vha ya ḓa vha ḓi vhudzisa uri uku kudwadze ku lafhiswa hani nda ḓi mu vhudza uri ku lafhiswa hani hani. Zwi amba zwori na ene u ha tsha yo lafha nga mini nga tshiporofita u vho yo lafha nga mini nga tshimaine ngori a tshi vho vhudzisa kha nṋe uri kulwadze ku lafhiswa hani kana gokhonya iḽi ḽi tshi tshewa ḽi tshelwa muri ufhio zwi amba zwori u vho vhudzisa kha nṋe wa maine hani hani a muporofita. Jesu a tshimbila nṱha maḓi a si ene muṋe ni ndi maanḓa a muya. Jesu a tshi ṅwata marotho a tshi ita manzhi manzhi a si nala dzawe ni ndi maanḓa a muya. Zwino muya vhane vhaḽa muthihi ndi vhone vhane ra vha navho thiri. Zwino zwi a itea hezwi ri khou hanefha kerekeni ri khou rabelela vhathu vho no khou lwala khe ee ri vha kumedzela kha Mudzimu ra amba dzina ḽa Yesu Kristo ai Ḓembe ḽi mbo ḓi ḓa hafha ḽa phodzo. Zwino zwo no rali, mbudziso i vha ya uri naa murangaphanḓa wa tshivhidzo u tea u vha e muthu-ḓe? Mulavhelesi ha konei nga tshivhi. Mulavhelesi u funa mufumakadzi muthihi. Onoyo ha iti a tshi tshintsha-tshintsha vhasadzi ngo vhona vha re vha hone kerekeni. Hoyo a si ene wa tshivhidzo tsha Murena. Zwino arali zwi khou ḓala zwivhidzo hafha, hu na hawe mufunzi o no pfi ha konei nga tshivhi, munna wa musadzi muthihi, ha pfi a songo vha e mudzia u funa mali thiri i kereke i songo vha i bindu ri khou kokodza tshelede dza vhathu ni tshine ra khou ṱoḓa number one u muthu o tshidzwa na o bva ngei zwi zwino o dzhena vhutshiloni dza sokou ḓala hafha dza mufunzi ane ha ḓivhi tshiimo tshawe ende ha khou kona na u londola uri vhana vha vha vhalisiswa hani na havhaḽa mapfhi vho hula vha dzikhomba na vhaṱhannga na vhasadzi khe vhaḽa hu na vhasadzi vha vhabvana na vhavhera thiri vha ḓo zwi kona na u zwi lisa izwi zwithu vhone vha vhulisa vha tshi khou risa na nthe vha kona a vha litshe ona vha songo a vho ngo tea. Ḽiṅwe fhungo ḽi no khou dovha hafhu ḽa dziedza ndi ḽa zwiito zwa u ngalangadzwa na u viwa ha vhathu vhembe. Na henefha hu a ḓivha na vhathu vhane vha ri ri vhafunzi ri vhafunzi vhane vha ambelwa zwiito zwenezwi. Vhafunzi Dokotela Vho Aluna Mutwe Randitsheni vho swika he vha ita ṱhoḓisiso nga ha u viwa ha vhathu vhembe. Mawanwa a hedzi ṱhoḓuluso o ntsumbedza uri ri na khathegori dzi no swika 5 dza vhathu vha kwameaho nga u via vhathu fhano tshiṱirikini tsha Vhembe. Fhedziha hedzi khathegori dzoṱhe hu na vhaṅwe vha hone vho no via na vhane vha sa vie. Ndi ṋea sa tsumbo, ri na khathegori ya mahosi, ri na mahosi vho no via na mahosi vha sa vii, ri na vhafunzi vho no via na vhafunzi vha sa vii, ri na vhomaine vho no via na vhomaine vha sa vii, ri na vhorapolotiki vho no via na vha sa vii na vhoramabindu vho no via na vha sa vii. Ndi havho vhathu vhaṱanu vhe nda vha wana uri vha a shumisa lufhanga vha tshi nyaga u shumisa miṱuvha ya vhathu kha zwine vha khou nyaga u zwi bveledzisa. Zwino vhathu vho no tonga mahosi na vhafunzi na vhorapolotiki vha na zwithu zwine zwa vha common khavho nga nnḓani ha maanḓa ane vha khou ṱoḓa u vha nao ngori vho no ḓi vha na maanḓa. Vha lwela na mafhungo a dzi position kana status kana power. Ḽiṅwe ḽine Vho Randitsheni vha khou lwa naḽo ndi ḽa vhafunzi vha no ita vhuṱudzi ha u dzhena nḓuni na vhana. Zwino tshiṱirikini tsha Vhembe zwo ḓala. Ro, zwo ḓala ngauri ri ṱwa ri khothe ri tshi khou u gwalaba ri tshi ri vhafunzi vho ḓidzhenisaho kha mafhungo a vhuṱudzi ha u dzhena nḓuni na zwana zwiṱuku vha songo bviswa nga beiḽi. Arali ndo vha ndi tshi pfi ndi na maanḓa, ndo vha ndi tshi ri na life kha ri vha gwevhele vha dzule haningei tshoṱhe ngauri zwi khou ri shonisa. Zwi ita uri mufunzi muṅwe na muṅwe o no khou tshimbila tshiṱaraṱani vhathu vha mu dzhie a tshi fana na havhaḽani vho no pfi vha khou dzhia zwana vha zwi shumisa nga nḓila yo tou raloho lune riṋe a ri zwi ri fari zwavhuḓi na luthihi. Mudzimu ene muṋe a tshi amba uri ha. ṱoḓi zwiṅwe. Arali ri khou ṱoḓa u shumela Mudzimu, kha ri shumele ene fhedzi. Ri songo shumela Mudzimu ra dovha ra mu ṱanganyisa na miṅwe, ngori ene muṋe u ri u Mudzimu wa vivho. Ndi hafha hune ha pfi zwino ṱalukanyani mimuya. Vhona zwo soko uri he he nṋe ndi khou uya he ndi khou dzhena kereke vha i ḓivhana uyu mufunzi vha ḓivha zwa uri ndi mufunzi o vhidzwaho nga nnyi na ho lugaho kha vha sedze matshilele awe vha tshi sedza matshilele na zwiito vha vhona unga hezwo zwithu ndi zwa muya wa mudzimu vha khou vhona zwino ndo vhuya nda vhona heiḽa mitshelo thiri vhafunzi vha ri muri u ḓivha nga mitshelo yawo thiri naho ndi khou amba ipfi ḽa mudzimu ndo luḓa na maḓo thiri mara a ri ro sedza mitshelo. Vha ṋwani a vha zwi fhi zwone vha tshi vha tshi ḓivhudza vha tshi nga galakuni mithenga i khou ṱhuvhea zwino nṋe hafha fhethu ndi a tou nda sendela tsini. Mapholisa vha Limpopo vha khou shumana na milandu ya tshivhalo i kwamaho vhafunzi na vhaporofita vhembe. Vha ri lushaka lu songo ita zwa u dzumba zwiito zwi soliseaho nga ngomu dzikerekeni. Vhathu vha khou vha vha khou themba nga maanḓa vhafunzi sometimes vha rumela na vhana vhavho uri vha yo rabelelwa thaidzo dzavho uri zwithu zwavho zwi kone u tshimbila zwavhuḓi irani ri ṱalutshedza sa mapholisa uri vha songo tenda uri ṅwana wavho a ya kha vhafunzi kana vhaporofita a eṱhe vha khou tea uri vha mu fhelekedza vha tshimbila naye ngauri aya maḓuvha havha vhathu a vha tsha fulufhedzea in churches sometimes they concealed such information in the name of saying that they don't want to drag the name of their church or their pastors or prophets into disrepute vha wana uri ho no itea zwiṅwe eh zwi a dzumbiwa vha ri zwi ri songo amba ngazwo ngauri sometimes ri ḓo vhuya ra luza na dzi members so we want to encourage our communities we want to urge our communities Ri khou vha ṱuṱuwedza uri arali ha vha na zwiṅwe zwo no tshimbidzana na u, na u tambudziwa kha vhana kana na vhafumakadzi nga vhafunzi kana dzi fake prophet, kha vha ye kha tshiṱitshi tshavho tsha tsini vha kone uri vha mangala hoyu mulandu. Riṋe sa mapholisa we are going to act without fear or favour. Fhungo kheḽo ro ḽi ḓisa vhathuni. Fhungo ḽeneḽi Ḽa u pfi hu na vhaṅwe vha vhafunzi vhane vha ita zwa u dodoma vha tshi yo ṱoḓa maanḓa na u khwaṱhisiwa na u tikiwa ha vhomaine zwenezwi vhusiku. Vhaṅwe vha pfi vha ḓi ya na nga masiari. Vhone hanengei hayani kha vha tou ḓiṋangela kha zwe ra vha ḓisela zwone madekwana a ḓuvha ḽa ṋamusi. Ino mbekanyamushumo na dziṅwe vha dzi wana kha siaṱari ḽashu ḽa SABC Mafhungo ḽa YouTube khathihi na kha app yashu ya SABC Plus. Kha vhe madekwana avhuḓi. Yowa.